Ni sa bula vinaka tale ena aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena Viti FM 92.2 FM. Yakavi tiko ni siga Tusiti nikua. Bula vinaka. Na ika8 ni siga ni vula o Okotova. Ni sa bula vinaka na wekada ni sema tiko mai ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ni veitokoni vinaka nei Punjas. Io, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Era nomuni itokani dau ni veiqaravi, Samu Turaga Tani. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. E, vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani se qai suka tu qori na cakacaka, ni sema tu mai na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Vakatale kina vei kemuni kece na draiva. Cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni na draiva ena vuku ni nomuni vosota galugalu voli na itavi. Se dro na draiva, se cava? O, au tukuna tu ga na draiva, ra draiva vakadomobula taucoko na noda vuravura. Au sa draiva oti mai Australia. Au sa draiva oti mai Niusiladi. Au sa draiva oti mai dua na gauna au gole lai sara qito i Hong Kong. Au draiva mai Kowloon City, takosova na loma ni tanala me lai kele na vanua ni stadium levu na Soccer Ball mai Hong Kong. Qori. Au raica ni o ira dau vakamuria vakavinaka na lawa ni gaunisala. Na lawa ni gaunisala. Dua mada ga na ka qo, na vakatagisiti. Da raica na draiva i Viti. Vakalailai ga vaqo ni da tiko na kele tiko na cina, e? Me sa waqa mai na cina, me sa da toso. Da raica ga vaqo, pe, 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 pe. Na draiva i Viti e sega ni kila tu na cava na yaga ni sici ka tiko qori na nomu lori. Au a lako curuma na vuli ni defensive driving course, au sa qai kila kina au ni sici ka tiko na loma ni lori, it's only used for emergency. Kaya mada kevaka iko draiva tiko qai Heart attack. Sega, dua na qai dua beka via roptaki iko mai muri, iko draiva taxi tiko, qai dua via roptaki iko, domoki iko beka. Iko na ka mo na cakava to seek others' attention. Iko vakatagisita na Tabaka toka na sici. Tabaka toka, piip. Ena, ra na kila mai o ira na tu wavolai tiko, dua na leqa. Dua na leqa. Matai ga ra rogoca na sici, ra rai mai. Io. Qo keda, draiva ni lori Viti, vakalailai ga vaqo, piip, piip. O yau qo e dua noqu nanuma tu o yau. Baleta ni kila ni era sega ni vosa na draiva, me ra vosa mai tuba, ra ira mai tuba. Au kila tu ga o yau. Noqu nanuma, na noqu rogoca na sici. Sici gaunisala ni nodra veitalanoa. No. Na sici e Sici vata kei na cina. Na sici e tiko na loma ni lori, it's only used for emergency purposes. Ni gauna mo draiva mai kina mai valagi. Gauna mo tovolea mo vakatagisici loma ni vakadua na motoka tiko i liu. Mo qai o via vakatagisici, kila na cava na cakava o draiva tiko i liu. Na cava? Koya na kele, kele sara vakavinaka. Na sauma vua na nona lori, a na qai mai, "E cava e lako vei iko? What's wrong with you? Why you doing that?" Kena ibalebale e vaka me tauva na veibeci. Io, e tauva veibeci ni o vakayagataka tiko na sici ena gauna o draiva tiko kina. O koya e vakayagataki ga na gauna ni dua na leqa e yacovi iko ena loma ni lori. Vaka mo kailavaki dua. Why? E? Kila vaka mo kailavaki dua ni vakayagataka na sici. Yalomalua, eda veiqaravi, da vola sara me da sa mai vakacavara na siga nikua. Da vakavinavinaka tiko ni da sa bula rawa, da veilomani. Qori. Keep and maintain the love. Kila, turaga, taumada keitou, a dau dua na ka dau raica tale na gaunisala, e? O ira na draiva, so na draiva ra dau veilomanitaka na gaunisala. Ni sa kiu, sa kiu tu mai na gaunisala. Oti sa ra via gole mai dua na motoka. Au ni sa cici tu mai na road vaqo, mo raica dua na gaunisala me lako mai loma ni gaunisala levu. Mo raica dua na lori ni sa via lako tiko mai loma. I'll give way. Oh, right. Au dau solia na galala. Oya, me siviti ga. Sega, e siviti ga me karua coqa. Au dau solia na galala ki vua me lade mai loma. Ni loma. Me na gaunisala levu. Kena ibalebale ya na veirokorokovi vakadraiva. E? O keda na draiva, o keda me da rokovi ira tale ga na vo ni draiva. Baleta ni sega wale ga ni o iko vakayagataka tiko na gaunisala. E tiko tale e udolu vakaudolu na draiva era draiva tale tu ga vata kei iko e loma ni gaunisala. O rokovi koya, koya rokovi iko. Dua tale qo, kakua ni o dau, kakua beka ni o via dokadokataki iko na nomu draiva tiko vata kei dua e taubale tiko e bati ni gaunisala. Qori. Respect the pedestrian. Ni o sa qai mai vua na pedestrian crossing, tovolea mo rokovi ira na takoso tu ya ena zebra crossing. O ira tale ga era vakayagataka tiko na gaunisala. Ni o draiva tiko, o raica e dua na manumanu ni tu e bati ni gaunisala, rokova tale ga na manumanu ya. Baleta o koya e sega na yalona, o iko vakayalomu. De na lakolako, ena cici mai vakasauri na manumanu ya na loma ni gaunisala, rawa ni vakavuna dua na coqa. Ni o sa raica na bulumakau ni ratou bale tu e bati ni gaunisala, se na ose, se na kuli. Kila ga ira na kuli, kevaka rau vala mai rua na kuli, dua na yasa ni vale me qaravi mai gaunisala. Ke o sega ni qaqara ni, o, tomani vakacava. Keitou na draiva mai Australia, vakadomobula sara na draiva na bogi. Baleta na, ko na wallabies, e? Io. Na wallabies. Dua na ka vakacuru loma, turaga tau mai. Me sa mataka lailai na vanua mo qai dau. O draiva mai Australia gona? Sega, o dau rogo tu na talanoa, ratou talanoataka o ira. Oi, o nanuma ga tu sa draiva mai Australia. Ia. Sega, ratou talanoataka o ira, e? Ni draiva tu vaqo na bogi, na speed limit e soli. Ia, era tu sara era na kangaroo, e? Io. Ni sa na kangaroo tu ga vaqo ra dau cici mai loma ni gaunisala. Ra dau ciciva na cina, e? Io, na ciciva na cina. Ni o sa coqa e dua na kangaroo, koya me mate sara. Me kua tale ni qai bula, na lai bula voraki tu na. Qori. Rawa ni o charge taki kina. Ni sa o draiva tu mai Australia, sa cici takosova na cina ni nomu lori e dua na kangaroo mai na loma ni gaunisala. Coqa sara me mate. Eda dau vosa tale ga vei ira na noda manumanu. E, baleta o ira tale ga era tu na yalodra. Qori. Dua, o na macawa ga saka eda lako kina qo. O vola niu coqa. E kodro vei au mo bati ni vu ni senikau, e bati ni dua na gaunisala, na dua na koli. Na levu ni noqu kidacala au qai rika i loma ni gaunisala. Au sa vaqo, ke isa. Ke a qai noqu siga. Ke wa siga, ke wa taroga e cava ni noqu levu, au dusia sara ga o koya kodro mai qo. Au vola, au dina sara ga. Vei keda na toka ni koli, vei keda na vakoli. Koli. Da vesuki ira vinaka na noda koli. Ni o raici ira na. E vu ni nona kodro vei iko na koli qori, e dua na ka e boica tale. Sega, au kidacala sara ga. Ni sa ka tuvatuva tu ga na dredre koya noqu. Ko noqu, au tu gole, sa tu ga e bati ni gaunisala, e kodro vei iko e dua na koli. E kodro ga, kodro ga na koli, baleta ni boica dua na ka. Au sa vaqo noqu brother, sa dredre o koya, vaqo ko ni dredre, au voleka niu coqa. Ke qai vaya, au sa vaqo, da qai vakasamataka, kevaka era ni toso tale vakalailai i loma na noda gaunisala. Au raica ni o lialia, e vuku cake na koli. Baleta. Na cava tale o via lade vei gaunisala? Au lade, niu rere, niu vakasalataka mai yasana i ka, ni vanua qori ni bula kina mo lade vaqo. O tou malo tale o vuru pa, iko mo lade ga vaqo, cava tale o lade vei gaunisala? E sega, niu, dou vosoti au. Ni sa lako mai, e wele sara tu ga, au taubale sara tu ga qo na gaunisala. Io. Na gaunisala mai na main road qori, gaunisala levu, e. Keirau taubale tu kei na footpath. Qai kodro mai ke, o cei me cici liu. Na matai ga ni ka au via waka mai kina isa oqo. Bora, dou tiko vata na yalomu, taciqu. Na cava e, iko ni sa kodro koli, na cava e vuni kodro koli. Iko ni sa kodro mana koli, iko tale mo vakatale na koli, kodro lesu tale. Sega ni qai kodro, iko tiko mada ga na yalo. E kodro vei iko na koli, ni boica, e dua na ka e boica. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ikawalu ni siga. Kawalu. Ni vula o Okotova. Kena ibalebale ya sa vo ga vei keda e rua tale na siga. Meda sa vakananuma yani na gauna a soli kina ko Viti ki Peritania. Ena kena tiki ni siga, na ika10 ni siga ni vula o Okotova, ena yabaki 1874. Ke qo ena wilika mai na tiki ni siga me yacova qo na qai kila kina sa vica taucoko na yabaki na noda qali tu ki Peritania. 1874, 10th October, plus 50. 1874. Drau a kila na cava na vuna a soli kina ko Viti ki Peritania? Ena gauna ni veiliutaki ni Ratu Seru Cakobau, na noda matanitu levu o Viti. Na imatai tale ga ni kena tara e dua na American Embassy i Viti, e a tiko mai Nukulau. Ui! The first American embassy in Fiji was built in Nukulau Island. Qai tiko mai kea, qai kama na American Embassy. E kama sara vakadua. Io, sega ni macala ga o cei e vakama, sa qai beitaki ga kina na matanitu levu o Viti na kena kama na itikotiko ni mata ni matanitu levu o Amerika ka tiko mai Nukulau. Sa tukuna tiko mai o Amerika vei Viti me na sauma na damage ya ni kama. Qai se sega tu ni se form na noda matanitu, se sega tale tu ga na kena ilavo. E vakavinavinaka kina veiliutaki ni Ratu Seru Cakobau na gauna oya. Mani nanuma kina vata kei ira na turaga bale kei Viti. O Viti me sa sainitaki vei ira na noda turaga bale me soli me qali ki Peritania. Baleta o Peritania me na sauma mai na damage ya ni kama. Na dua na vuna levu. Tu tale so na vuna lalai soli kina ko Viti ki Peritania, but one of the main reason, na gauna a soli kina ko Viti ki Peritania, baleta me rawa ni sauma na damage ni matanitu levu o Viti, sa beitaki keda tiko kina o Amerika ni da a vakama na imatai ni valenivolavola ni mata ni matanitu o Amerika ka tiko mai Nukulau. Sa dina, kena ibalebale na tukutuku qori ka sa dei sa tu ga nomu vakasama. Tu ga history, geography. Au dua na. Sa dina. Sa history kei geography. Io, na combination na arts, o koya. Sa dina. Rua na lesoni sa tukuna mai qori. Au dua na lesoni au dau taleitaka mo dau vulica na veika sa oti. History. History ni dua na matanitu, history ni dua na kawatamata. E dua na history au a vulica me baleta na matanitu o Viti. Why was Fiji ceded to Great Britain? E levu tale tu na vuna, e? One of the main reason why Fiji was ceded to Great Britain, me rawa ni sauma na idina oya. Baleta o Ratu Seru Cakobau, kei na noda matanitu o Viti, se bera tu ga ni form, e? Se bera tu ni form na matanitu, se bera tu na yavu ni vakavulewa, se bera tu na ka taucoko vakamatanitu ko sa yaco tu na gauna oqo. Me rawa ni cakacakataki kina me dua na ilavo ni matanitu, me rawa ni sauma na damage. Io. Ka ga sa qai nanuma o Ratu Seru Cakobau, sa qai kacivi ira na turaga bale kei Viti me ra sa mai duavata, me ra saini ena dua na ivola, o Viti me sa soli, me sa qali ki Peritania. Baleta o Peritania me na sauma vei Amerika na damage ni kama ya ni nodratou vale ni volavola ni mata ni matanitu levu Amerika ka tiko mai Nukulau na gauna ya. Ia, dua na namaki sara vakalevu ena vuku ni veisoqo vaka oqo, veisoqo ni Fiji Day, ena vuku ni noda dau sarasara, saravi ira na luveda. Ena vuku ni so na drama, dau vakayacora na serekali. Serekali. Io. Sere, na meke ni vanua. Da vakanuinui vinaka na kena sagai tiko me maroroi tu, dau maroroi tu kina na veika me baleti keda ena noda Viti lomani. Kena siga bibi, na ika10 ni siga, ena siga Lotulevu sara ga oqo. Iko kevaka dua na ka mo vakananumi kina na Fiji Day na yabaki qo, sa mo dara na nodra isulu na noda qase i liu. Ubi liu, ubi muri. Ubi liu, ubi muri, sa qai tubala mai tauni. E cava, ra qoroqoro. Ia, vakacava, kevaka me sa soli vei iko na madigi, me sa ra tukuna ratou na veiliutaki na CFL. Okay, Maikeli, baleta iko sa qase taudua tiko na kabani. Io. O iko mo sa na vakaisulu. Au sega ni qase duadua, io, io. Sa, ni sa balavu, o sa qase nomu, painia, painia. Nomu cakacaka voli na CFL. O iko mo sa na vakadamudamuri ira na qase i liu. Na cava? Buni ga, me koti buni ga tale, matai ya. Buni ga, me sa sini tubu. Mo sa na sulu duru kai. E rona ya na sulu loma se sega. Io. E? Na vinaka qo, taimi donu sara ga qo, matai, batabata se dravudravu. Kena karua. Na gauna liu, ni laurai tu e veika eso, matai ya. E? Dua na idabedabe, keda ni da dau vakadadamuria na gauna qo, da dau qai, da dau veiwalitaki tu kina. Ai, iko vakadabe tiko dua na, vakadabe tiko ratou na vasu. Io. E sega ni kilai ni dabedabe ya, na idabedabe dina ni nodra na qase, ko me ra dau roast toka na qase. Vosota, ke o raica tiko mai na kemera, me ra dau dabe vaqo na noda qase. Mate sara roast ko, e? E, nodra dabedabe na qase, me ra dau vaqo. Tukuna mada vei au na cava na vuna era dau dabe kina vaqo na qase. Se donu vaka na gone ni valu, ke vaka e dua e takoso mai vakasauri, totolo nodra tu. Se gone ni valu ya. Me kevaka era dabe tu, e dua na gauna balavu era na tu cake, era qai vakarautaki ira, era dau dabe toka mai. Ni gauna ga yaco dua na ka ni valu, same time tu cake sara sa katuba. Sa dina. Ke sega, dabe toka dua na yavamu. Ko na dabe vakayata, da cakava tiko. Dabe vakatoga. Ui. Se mo. O koya me vakatoka na yavamu. Au sega ni kila. Qo na dabe vavinaka. Na dabe keda qai mai dabe tiko mai vei ira tale vaka na dabe vakatoga. Sa dina. Ko na keda qai raica tiko, keda ni da toso tiko na bula na gauna qo, me ra dua e dabe vaya. Ei, ko na dabe tiko va. Io. Ei. Io. Qai qori se gauna ya, kila ra se fiti era noda qase. Ko mo qai dabe tiko na gauna qo me vaya. Qai sa donu maka tu na gauna ni vakasulu vakatoga. Dredre sara ga na noda tu, e. Qai dabe toka na sulu vakatoga, qai ratou rai tale mai o ratou na qaravi qo, sa donu tale tu na dakai bitu. Ia, na vakanuinui vinaka vei keda na vakanuinui vinaka ena soqo levu ni Fiji Day. Qori. Ena veiyabaki dau marautaki tu kina na ika10 ni siga ni vula o Okotova. Me vaka na sa vakarorogo voleka mai qo, Lotulevu sara ga qo. Ena mo mai. Au rogoca tiko na celebration levu caka mai Labasa, e? Super Park, era na noda sotia, ra tiko bako mai qo mai na vuli ko na noda vanua, ra vakavakarau tiko na vuli tayabe, na ra vulica tiko na veika taucoko sara na caka levu, ena soqo levu ni Fiji Day mai Labasa, ena vuli kevaka au donu noqu vakanananu, ena loma ni yabaki qo. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni Punjas. New cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kena vinaka na i Punjas. Na new cream biscuits. So creamy in every bite. Na vakabula vei kemuni tale sa qai dola walesi mai qo 92.2 FM, vakanuinui vinaka tu na vu ni draki eda donumaka. Vacava mada na nomu raica tu na, vacava na wai e qai maca na weekend? Sega, dua na ka ya. Keitou a kacivaki sara ga, keitou tiko vua na list ni maca ni wai. O Kinoya Laucala Beach. Na siga Vakaraubuka taucoko, na siga Vakarauwai, kei na Siga Tabu ka tukuni na maca kina na wai vei keitou. A sega vakadua. Io, au sa vakarautaki au tu vua na maca ni wai. Tau tu e vica na dramu lelevu, vokete, na kuro, na beseni, na ka ga e vakalomana mai vale. Era tau kece tu kina wai, na noqu rokova na ivakaro mai vua na Water Authority. Niu nanuma ni na maca na wai. Eratou sa tukuna na tabana ni wai mai Nadi ni sa maca na wai ni qai bau grog. Tabana ni wai mai Nadi. Tabana ni wai mai Nadi. Turaga kei na marama, au sa qai kila tu vakadua nikua ni tabacakacaka ni wai na noda vanua e base tiko mai Nadi. A draki. E qai cava o ni a bau grog vale? Na grog e muria ga na nona line. Okay, okay. Ko dua na ka vakadobula kina na noda vanua, e. Rui ni maca taucoko na maca na wai vale sili, na vale ni valailai, maca na wai ni vakasaqa, maca na wai ni masea ni kana. Gauna ni grog, ena sega ni rawa vakadua ni maca, ena tawa tu ga me yacova ni maca. Qori. Vakadobula, e? Vakadobula. Au, dua na ka au qai vakasamataka ma, baleta ni kacivaki tiko, e. Ni lewe i Viti kece era kila na, ni dodonu me maca na wai. Io. Au vakavinavinaka kina vei ratou na tabana ni wai. Qori. E, na nodratou cakacaka vakaukauwa, e, ratou a saga me da, so na vanua era vakilai kina na maca ni wai. Yes, e so na vanua. E so na vanua. Da vakavinavinaka vakalevu vei ratou ni rawa me da marautaka tiko na noda weekend kei na noda ituvatuva. Au qai, au sa oti e 17 na yabaki. Qai sili. Qai sili me muri kuli. Sa oti e 17 na yabaki. Io. Sa qai tawa tale na wai mai na koro. Vakasamataka sara. Sa dina, 17. Oti e 17 na yabaki. Mai na lomaloma ni yabaki ya. Mai Waikete, io. Sa maumau dina ni vakayacani tu ni Waikete, e? Sa na leqa mai na koro. Na tolo ni paipa ka ra biu i liu, se ra biu sara na gauna ya. Se gauna ni matanitu ni Ratu Mara. Se ra tolo ni paipa lalai, se tolo ni paipa makawa. Sa lakolako sa dodonu me veisau, io, sega tu ni veisau. Sa vakalevutaki na generator. Io. Sa vakalevutaki na reservoir, ka vakadrodroi mai na wai, loma ni tabara. Na force ni wai sa sega ni taura na tolo ni paipa ko gole mai na koro. O, ni sa makawa, e? Ni sa makawa. Sa na qai vinakati me caka, me veisautaki na tolo ni paipa oya, me ka lelevu. Me rawa ni na force mai ke me taura na. Ke balebale, kemudou gunu tiko yani. Io, mai na gauna ya tu. Gunu tu mai lomalagi. Gunu tu mai lomalagi na mana. Mai na gauna loma ni 17 na yabaki ya, nomu sa qai tawa tale qo na wai. O ni a vakawaivuli vei? Keitou vakananui tu ka vanua uca. O, isa. Sa dina. Na marautaki sara tu ga mai na koro, na vakananui. Au qai na koro tu na gauna ya. Dua na vale ni sili ya sa tubu tale tu kina na co. Au sa vaqo vei tavalequ na nodratou vale ni sili. Tavale. A sa vatuka vua na vale ni sili, qo, tavale. Na iotioti ni gauna au a se sisili kina loma ni vale ni sili qori. Na 2018. A raica. Sega tu na, mai na yacova tu mai na gauna qo, sa sega tale tu ni lako mai na wai me dola na vale ni sili qori. Sa dua na ka na marau ni lewe ni vanua. Io, na, lewe ni koro. Na force ni wai ko sa qai ni qo na koro. Qo ko na kena na reservoir vou ko lako mai qo i Viria. Oh, right. Tukuna tiko noqu tutua mai na koro. Tukuna ko na paipa tiko qori. Keitou dolava tiko na mita ya, keitou dolava sara ga vakalailai. Qai raica na force e lako vua na paipa. Ni gauna dolava kina vakalevu na mita, era rawa ni lai kabote tale na force ni wai vua na paipa. Na force vou sa qai mai. Au vakavinavinaka kina vei Soderbergh, kei ratou kece sara na ivakalesilesi e cake, na tabacakacaka ni wai na noda vanua. Dua na drodro ni wai sa qai ni qai na koro. Se bera vakadua ni se bau experience taki. Na gauna e lako ni kina na paipa ina koro me yacova tiko na yabaki qo. Au vakasamataka tiko. Marautaka sara. Au sa via, au sa, se, dra ka e se moto, moto. Au sa via toki sara ga na koro. Au dolava na wai mai na koro, au dolava sara na noqu marau. Na mita tale ga ratou solia mai qo na Water Authority, ratou sa tukuna sara ga. Dou qarauna vinaka na dola wai. Baleta na mita vou qo, ko e toso ga vua na cagi. Sa dina. Io, ko ni gauna o dolava kina vaqo, na gauna, psh, io, e totolo sara ga na toso ni mita. Gauna ni na qarauna tale ga na vakatagi wai mai na koro. Baleta na mita vou e tiko qori vei kemudou mai na koro. O koya e toso totolo sara vua na cagi. Au qai vakasamataka sara na. E sega ni e duidui mai vua na mita makawa. Ko sa ka vaqo sa toso mai na cagi. Toso sara mai na cagi, totolo sara. Me dua tale ga me coba kina oya. Io. Au vakasamataka ta, turaga Mike, mai dua na nomu ilau, e? Na o ira dau gunu tu ga vei na uca. Ra gunu tu ga vei na uca. Qai yaco na gauna ya sa lauqa dina sara ga, sega na uca. Qai dau caka na masumasu kei na lolovaki me tau mai na uca. Oti ra qai masumasu tiko lolo, sa sega ni qai tau mai na uca. Oti sa qai na bibi ni wai, e? Oti sa qai lako ira dua na qase, sa qase sara ga, sa davo tu, taumata levu tu. Ka tukuna, ei, me lai tarogi mada o tu na cei qase. Se o ira dau gunu tiko i vei na gauna dau lauqa kina vanua, na gauna liu. Sa qai lako vei qase, sa qai tukuna o qase vei ira. Ni lai kelia na qara ni benu. Ni lai kelia na qara ni benu. Io. Oti sa ra qai lako mai, ra vakasamataka, ra kelia mai na benu, ko na nodra qara ni benu. Ra kelia, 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 kelia na qara ni benu. Nodra kelia, kelia tu, ra qai raica mai kina o ira ni lako tu mai kina vure ni wai. O koya na wai piua sara ga, qai tukuna na qase ya. O keimami dau gunu tu i keri liu. Na vanua ni sa benu tu. Vakacava beka? Ia da vakavinavinaka tiko vakalevu na vuku ni veivakatorocaketaki sa yaco tiko na noda vanua, dua na laini balavu ya mai Naitalasese. Vei keitou mada mai Naitalasese me lako sobu mai na gaunisala mai na koro. Qai buca qo. Ni sa dodo tu i ka na tolo ni paipo lelevu vata kei na kena sa dola qo na reservoir ka vou mai Veria. Sa totoka sara ga na veiqaravi. O Waikete ga so tale na veikoro era gole vei ira. Na maqamaqa kece vei keitou kece mai na loma ni tabara, mai Naisogobau, mai Dravo, ratou mai Vunivaivai, mai Nakelo, na yasayasa kece na loma ni tabara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakadinadinataka tiko na totoka ni veiqaravi ni Water Authority of Fiji. Ena vuku ni tolo ni paipa vou sa ra dadabe mai qo. Ra veisautaki sara na ka makawa. Ko na veisau ni ka makawa qori, qori se o Wainunu se sa liu mai liu. Ko na keitou gunu mai na source. Na source. O tou mita tale na mita. Mai na koro e wase tolu na wai. Keimami sega ni mataka veitalia na wai. Tiko na vanua ni wai ni gunu ko na aise. Io. Iceberg. Iceberg qori na nunu waitui. Dua ya, kena ikarua na wai ni vasaqa na vaivo. Vata na wai ni sisili na wai levu. Se vakatau vei iko via sili wai levu, se via sili nomu vale sili. Ke vakatau vei iko. E ono vinaka tu kina na wai. Right there. Au na matai ni gauna au gole kina noqu koro ni vasu qo i Burebasaga, meu lai taki mai, sa tukuna ratou, lai taki mai ka, kevaka via gunu. Au taki mai na dua na tavaya, vua na dua na vurea. Taki oti ga na tavaya, au mai biuta toka vua na dela ni teveli vaqo. Au qai rai tale yani, vaka ga na tavaya e tiko loma ni dua na fridge. Qori. Kena batabata vinaka. Na batabata, io. Ia da vakavinavinaka ni sa qai mai vei keda na veiqaravi vinaka ni Water Authority, na tabana ni livaliva, na veitabana kece sara ni veiqaravi vinaka sa qai mai vei keda. Sa kena dina ga o keda. Dina. Meda maroroya vakavinaka. Kakua ni vakasobusobutaki na wai. Maroroi vakavinaka na veika kece sara sa soli vei keda mai na matanitu. Da vakavinavinaka tiko vei ira na veiqaravi vinaka me toro cake kina na bula. So vei keda sa levu tale na wai, qai vakasobusobutaki tale. Dina sara. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni kabani vinaka. Punjas new cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas new cream biscuit, so creamy in every bite. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Io. Au dau tukuna vakavuqa, na gauna ena sega ni na waraki iko. E dina. O iko ga mo na vakatotolotaki iko, mo na lai yacova na vanua sa tiko kina na gauna. Baleta gauna na nona sa cici tiko, e dua tale ga ka dau muri gauna tiko na veisau. Sa toso tiko na gauna, toso tiko na veisau ni bula kei na veika vovou e dau yaco tiko mai. O iko mo na adjust-taki iko tiko ena veisau vata kei na veika vovou e dau yaco tiko. Nikua sa ikawalu ni siga, E dina. Sa vo ga e rua na siga meda sa vakananuma kina na gauna a soli kina ko Viti ki Peritania ena ika10 ni siga ni vula o Okotova ena yabaki 1874. Taimi donu ni vakayakavi, gauna cava? Sa taimi donu sa toka ni vakayakavi qo, 6 na kaloko. Kevaka qai so na marama tina qai 6 na kaloko se 7 se 8 se qai tasi tiko na tavioka. Sa kauta tiko mai dua na vakawelewele, levu tiko beka nomu Facebook. Sa gauna vinaka ni vakayakavi. 5 na kaloko. Sa gauna ni vakayakavi. Se veimama na 5, se 6 na kaloko na yakavi. Sa dodonu mo sa qai ni vaqo i vale, me sa bututu dua na kemu kuro supu toa. Oilei turaga, sele me vica toka na ika vaqo, me tavutaki vaqesa toka. Qai kere tatara ira na cabbage roll, e. Dou vakaraitaka ira na buni gone, ira na marama. Qai kakari e walu na niu, me qai vakalolo kina. Dou vakaraitaka ira na marama, e. Ni o tiko vaqo na koro, me qai bera ni moce o toa, mo sa vakayakavi oti. Dua tale na kena. Ni o toa se bera ni lutu na butoa, dou kaba. Io. Sa kaba vunikau, sa lai. Kaba i vei? Me kaba na vunikau se cava? Io, me lai moce. Me lai moce. Tukuna ira na buni gone mai na koro na marama. Ni se bera ni moce o toa, dou sa vakayakavi rawa. Io, dou sa gauna. Au qai dau vakayakavi vaqo, au keitou mai vale, dau muria vale, e. Ni o noqu na dau. Na time time. Ni bera ni qai kaba o toa, sa dau veikacivi o koya na vakayakavi, sa vaqo, e, se qai. Se bera ni se kaba o toa, waraki toa mada me kaba, me se via moce vale o toa, da qai vakayakavi. De rairai. Se bera ni moce o toa, sa lata tu na kete. Era dau leqataka tu na marama tina, kevaka e sega ni vinaka tiko na cina i vale. Io. Se gauna se bera yacovi keda mai na kaukauwa vakalivaliva, se cina tamalagi, se cina karasini, se rarama toka na vanua. Se rawa ni tou raica vaka kedatou vakayakavi. Tou sa vakayakavi oti ga, sa tarava sara ga na moce. Mo qai kana sici ni waidramu. O, lele, o lewe sici tu ga, cava tale na kida ni mataka lailai. Ataki tale mai na toa. Au na Siga Tabu, siga oti ga, au lotu sara tu mai na koro. Au vakavinavinaka ni dua na valenilotu vou ni Wesele. Isa. Sa lai tara toka mai na yasa ni vale mai vale mai na koro. Na sa vakatokayacataki sara me yacana o Kapenaumi. Ui. Io. Keitou na lotu mai na koro. Keitou na taubale sara tiko ina koro e Waikete. O na vanua keitou tiko kina na gauna qo na yacana o Nabua, na yaca ni tikotiko vagalala. Nabua. Keitou, io, kemudou Siga Tabu. Ni yadraka na mataka lailai ni Siga Tabu, sisili gunu tiko ga sa tekivu na taubale na koro, e. Mo yaca donu na koro na gauna ni lotu. Sa lakolako sa balavu na taubale ya. Sa vuce sa mai na itaba na gauna qo. Sa itaba ni vodo lori. Qori. Sa vinakati sa sega ni rawa na taubale. Sa mani nanumi sa kere tiko ina koro, ina tabacakacaka levu na Uluvatu. Ke rawa ni sa dua ga na neitou valenilotu ga mai yasa ni vale mai vale mai na itikotiko mai Nabua. Oi. Sa vakadonui. Na sa toso vakamalua na caka valenilotu. Na Siga Tabu sa qai oti qo sa vakatabui kina me sa dua sara ga na valenilotu o koya. Sa vakatabui tale ga me sa dua ga na kena qase ni lotu, tiko ratou na kena qase. Tuirara. Tuirara, ka taucoko na cakacaka ni lotu. Na estimate ni tabacakacaka, na Uluvatu sa na dua tale ga na nodratou estimate, ratou na cakacaka vakayabaki. Ka taucoko. Sa dua sara ga na valenilotu vakaikoya. Na gauna keimami sa oti kina na lotu, keimami qai lai vakasigalevu na porch vale vei noqu brother. Au dabe yani vaqo. Sa tukuni keitou sa dabe yani, au sa raica na iminikana. Au sa raica dua na kakana vou loma ni minikana. Keitou na sasalu ga mai vei keitou na mana, na ika, na kuka, na moci, na umura, na qari. Au sa raica dua na kakana vou, na neitou iminikana mai vale, au sa vaqo. Sa! Kakana vou vei au na kakana vou, o cei koto mai? Ia, da vakavinavinaka tiko vei ira na cauravou ni vale qo, ra sa vakawati tiko. Ra sa sega wale ga ni tiko kei na marama ni Vanua Levu, ra marama ni Lau. Dua na noqu brother ya, oti dua na marama ni Lau. Au sa raica tu dua na vica vata na bou, vakasakera. Vakasakera. Loma ni minikana. Au, ei, sa totoka sara na, da dau kana kuka tu la, da dau kana mana tu na vuvale qo, na sasalu ni baravi qo. Right. Ratou vakavinavinaka ni sa kau sara mai ra marama ni Lau. Ra sa rawa ni biuta dua na veleti vakasakera ena loma ni minikana qo. Sa qai koya sara ga ya na veisau. Na gauna. Kevaka me dau tikotiko ga i ka, dau vakawati ga i ka, dau na siga ni kania sa na mataqali kakana. Au taro mada ni sa tukuna o koya ni lako lai lotu na koro. Sa oti vica na yabaki o curu mai na valenilotu? Au lotu ga veisega. Oi, okay, vinaka. Au na noqu veiwekani vata kei na noqu Kalou e voleka sara. Sega qo i valenilotu, e? Ia, i valenilotu ga ni au sa, au lotu ga veisega. Na vanua ni. Au rogoca dua na itukutuku, vakaraitaka dua na talatala. Io, qo. Tukuna o koya qo, Tua. Ko ni vakatusa tiko gusumu, ni ko sa lotu, ni tiko ga i vale, mo lotu tiko i vale. Io. Ko ni vakatusa tiko gusumu. Tovolea mo kauta tiko i valenilotu. Mo rawa ni filtaka na ka tiko na valenilotu. Kevaka o na lotu tiko i vale, o iko na rawa ni masu tiko vaqo, o lotu tiko vaqo, na matamu na rawa ni matadua tiko vaqo. Okay, cava nomu vakamacala, Tua? Au tukuna vei koya dua na gauna, au na vinakata kina meu tu i vale. Na vanua vakararavi, sa dua tale ga na vanua vakararavi kina na gauna qo. Ni o curu tiko i valenilotu, ko sara ga tiko i valenilotu. Io. Tamata vakarerevaki sara ga tiko i valenilotu. Io, io. Sega ni o tukuna tiko mo lai filtaka na tiko i valenilotu. Io. Na cava meu filtaka? Na so beka na power. So na ka rawa ni soli vei koya. Mo nanuma sara tiko Samuela. Io. O koya ga ko lagasere tiko i valenilotu ya. Siga Moniti, cava tale sa cakava? O cei ko base tiko ko i lai valenilotu? Ko lagasere tiko i valenilotu. Na cava tale e cakava o koya na siga Moniti? E kakase tale. Kena ibalebale sa vinaka cake mo sa tu ga i vale. Ia, e dua na gauna au a vatu, au sa nanuma meu sa tu mada ga i vale. Baleta na vakarerevaki sara ga o ira na tu sara tu ga loma ni valenilotu. Sa vinaka cake mo sa tu ga i vale, au sa qai mai nanuma. Sa tekivu na valenilotu ya mai na koro. Au sa qai nanuma meu sa lai lotu ni vula vou tu kina. Matai ni vula vou. Me caka mai na itikotiko ni lotu ya ena siga ni nanoa. Sa yaca ni valenilotu o Kapenaumi. Au vakavinavinaka vei iratou na kena qase ni lotu. Qori. Ratou sa mai vakatabui nanoa. Sa vakatabuya tale ga na italatala ni tabacakacaka na Uluvatu. Me sa dua sara ga na valenilotu vakai koya o Kapenaumi. Kila, ke dau matau tu vei keda ni qai caka na lotu, dau Siga Tabu o koya vunau, dau sotava na kena tali. Sega ni macala kemuni dau. Kena, au dabe tu loma ni valenilotu. O keda, e sa kila vinaka tu o tavalequ qo. Na nanoa, na Siga Tabu na lotu ni vula vou. Qori. Au dabe tu loma ni valenilotu, au vakaleqa sa tarai au qo, radini talatala, oti na marama qo, tavalequ. A tarai au qo, tavale. Io, e cava? A cava mai caka? Sa kila vinaka sa toka ni tu i valenilotu. Io. O mai lotu ni vula vou ena koro, e tarogi au tale o koya. Na cava o mai caka? De sa dede qai raica na mata. Sega. Na cava o mai caka ke? Au se taroga mai o koya, sa qai tale na kena isau, au vaqo vei koya. Au waraka tiko meu suka na lotu, meu kania, meu kania na itali vunau kece ko vakarautaka. Ke katuba tale na nona, au katuba tale, katuba kina mo nani. Ni o tarogi au, au kila vinaka sara ga ni tu qo loma ni valenilotu, o mai lotu. Qai taroga tale o koya, na cava mai caka vei ke? Au vaqo, au waraka tiko meu tevu na minikana meu kania kece na itali vunau. Qori sa vaka e ta lako tu rau video call tiko dua noqu tavale vata kei noqu daku. A qiriti ni o koya, o cei na cai gone, o Joji. O, e tagane se yalewa. Au kaya o Joji me qai cava yalewa. Ira, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. So vei keda sa dau vakavutuniyautaki keda dina na taro kila. Taro kila. Io, da vakanuinui vinaka ni sa na mudu e ke. E katuba sara tu ga na lotu, e on sara tu ga na lotu. O kina sa lai tarogi mai o koya, bubu tarogi au na gauna se bera tekivu na lotu, e. Qori. Keirau qai dabe veitikivi sara tu ga, sa vaqo, "Ei, tavale, bula. Bula vinaka, sa dede sara qori tiko, na cava o mai cakava?" Ai, eda lagalaga mada mai lotu vale. Na taro. Ni taro mai vakalialia, na biuta tale na dua kena seni taro. Au waraka tiko me tevu na minikana meu kania kece na itali vunau. Qori sa vaka iko a taro mai ya. Iko raica na bus stand levu Suva. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, e keitou kua vinaka na iPhone. Ko sa qai cici sara ga qo. New cream biscuit. Sa rogoca na italanoa se? Ko na. Ko na rogoca leli, ena saumi tale ga vakalevu. Lako, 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 lako. Au a siro sobu mai na gaunisala qo mai Manu Road. Io. Ko na Suva Hotel ira. Sobu sara ga i ka sa keirau suta vata kei dua na cauravou. Au kurabui ni o koya kili au mai vakavinaka, e. Bula vinaka, Jay! Io. Mai keri na dua, Viti FM, naba dua, man. O, vinaka, vinaka, cauravou. Au qai vakaraica ni vakamalua. Io. Au qai kila ni malumalumu tiko na nona vakasama. Io. Ia, na nona cavuta na yacaqu vata kei na radio station, sa bau matata sara. Io. Oti sara ga na nona cavuta, au sa yavuki tale mai ko vei au. Mai keri na dua. Io. Iko bau raica na bus stand levu i Suva? A? Iko bau raica na bus stand levu i Suva? Au sa qai vinakata meu sauma na nona taro ena dela ga ni nona ituvaki ni bula. Io. Au sa vaqo vei koya, "Tukai, na bus stand levu i Suva, io, keirau sa qai sota sara ga qo na 5 na miniti sa oti." Ke au sa qai vakamoce sara ga qo vei koya. Au raica ni sa taubale cake qo na bus stand levu i Suva. Gole mada i valenibula, au kila e qai tauvimate beka o koya, e lai check beka i valenibula. O, sa vinaka vakalevu, mai keri na dua. Lai check na valenibula. Io, baleta keirau na valenibula na, qori na bus stand levu i Suva, au sa qai vakamoce sara ga qo vua. Ena loma ni 5 na miniti sa oti. Oi, e sa lako i vei? Ko sa taubale cake qo. Au kila e tauvimate beka na bus stand. E gole beka i valenibula levu. Lai check-taki koya mada i valenibula levu. Okay, au sureti iko tale mada. Okay, set. Okay, set. Au sureti iko tale mada. Na nomu tua qo sega tale taubale. Sa doka sara qo na cici, sa lai check-taka na valenibula. Isa le. Io, taro mai vakalialia. Ena saumi tale ga ni vakalialia. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite.